Ял хуҫалӑхӗнче тата апат-ҫимӗҫ тирпейлекен промышленноҫра ӗҫлекенсем паян кӗрекене пухӑнаҫҫӗ. Эпидемиологи лару-тӑрӑвӗ ҫивӗчленнине кура вӑл ытти ҫултинчен самай пӗчӗкрех пулӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче иртекен уява хутшӑнма QR-код тата ПЦР-тест кӑтартӑвӗ кирлӗ. Ӗҫченсене мӗнпур санитари йӗркине пӑхӑнса саламлатпӑр, теҫҫӗ ял хуҫалӑх министерствинче. Кӑҫал вӗсем кӗлете мӗнле тухӑҫ кӗртсе хунине пире Сергей Артамонов министр каласа кӑтартрӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсен тӳсӗмлӗхне кӑҫал ҫанталӑк тӗрӗслесех тӑчӗ. Ҫумӑр ҫуманнипе нумай хуҫалӑх тӑкак тӳсрӗ. Ҫавна май республикӑра чрезвычайлӑ лару-тӑру йӗркине те йышӑнма тивнӗччӗ. Тухӑҫлӑхӗ чӑн та пӗлтӗрхипе танлашаймасть. Тӗш тырӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсене кӑҫал пӗр гектартан 19 центнер ҫурӑ пухса илнӗ. Унчченхи ҫул 33 центнер пулнӑ. Ҫав вӑхӑтрах анасене шӑварса тӑракан хуҫалӑхсен кӗлечӗсем самай туллирех. Вӗсенчен тӗслӗх илме сӗнеҫҫӗ ял хуҫалӑх министерствинче. Шӑвармалли хатӗрсем туянсан тӑкаксен ҫуррине патшалӑх саплаштарать. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче вӑтам тухӑҫ кӑҫал 16 тулли те улттӑ вуннӑмӗш центнер пӗр гектартан, пирӗн 19 ҫурӑ. Ҫак регионсем хушшинче, 14 регион хушшинче ӗнтӗ пирӗн тухӑҫӗпе пӗр тӑваттӑмӗш вырӑнта. Хамӑра та, выльӑха та тӑрантарма пирӗн хамӑрӑн тырӑ ҫитмест. Пире кирлӗ 900 000 тонна таран. Ҫавӑнпа 400 000 тоннӑна яхӑн эпир ытти регионсенчен тӗш тырӑ илсе килетпӗр. Пухса кӗртнӗ эпир хамӑр мӗн чухлӗ? Пухса кӗртнӗ эпир пӗлтӗр ку вӑхӑта 961 пин тонна пулнӑ пулсан хирти бункерный вес пирки калаҫатпӑр халь. Кӑҫал 581 пин тонна хатӗрленӗ. Ҫӗрулми пирки каласа хӑварас пулсан, кӑҫал вӑтам тухӑҫ тоже сахалрах, пӗлтӗрхирен 40 центнер пӗр гектартан, пӗлтӗр 230 центнер пулсан пӗр гектартан кӑҫал 190 яхӑн. Ҫӗрулми пысӑк хуҫалӑхсенче кӑҫал 100 000 тоннӑна яхӑн пуҫтартӑмӑр эпир. Вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан сахалрах паллах. Килти хушма хуҫалӑхсемпе пӗрле илсен 310 пин тонна. Ку вӑл хамӑр ҫисе аннинчен икӗ хут нумайрах ӗнтӗ. Туса илнӗ пӗр ҫӗрулми, ытти регионсене сутмалӑх ҫӗрулми пур пирӗн. Пахча ҫимӗҫ те хамӑра валли ҫителӗклӗ туса илнӗ. Ӑшша юратакан куккурус, ҫу кӑлармалли культурӑсем уйрӑмах ӑнса пулнӑ. Тухӑҫа хӑвӑрт, тӑкаксӑр пухса кӗртме хуҫалӑхсене техникӑна ҫӗнетни пулӑшать. Кӑҫал вӗсем 285 трактор, 49 комбайн тата ытти агрегат туяннӑ. Халӗ 100 гектар пуҫне 125 лаша вӑйӗ тивӗҫет. 2024 ҫул тӗлне ҫак кӑтартӑва 150 ҫитермелле. Эпир техника илсен 40 процентне каялла тавӑрса паратпӑр. Пӗлтӗр ҫак направленипе 467 миллион укҫа пӑхса хӑварнӑччӗ, кӑҫалтан вара 688 миллион панӑ эпир ҫулталӑк пуҫчен, пока 250 миллион тенкӗ ҫитмест пире, но ҫитес вӑхӑтра ку укҫана тоже параҫ пуль тесе шанса тӑратпӑр. Кӑҫал кам та пулсан илсе ӗлкӗреймесен тепӗр ҫул пуҫламӑшӗнче пама пултаратпӑр эпир ул укҫана. Ҫавӑнпа техника илес текен ҫыннӑн илмелле техникине тытӑнса тӑмалла мар. Пулӑшу илмелли майсем анлӑлансах пыраҫҫӗ. Сӑмахран, пӗрремӗш хут кӑҫал республикӑра сыр тӑвакансене, ҫырла, теплицӑра пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерекенсене «Перспектива» ятлӑ грант парса хавхалантарнӑ. Унсӑр пуҫне 29 фермер хуҫалӑхӗ тата икӗ кооператив хӑйсен ӗҫне аталантарма хыснаран укҫа илнӗ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсене тата килти хушма хуҫалӑхсене патшалӑх хыснинче пулӑшма пӑхса хӑварнӑ. Паянхи куна 3 миллиард та 600 миллион тенкӗ укҫа. Кӑҫал ҫулталӑк вӗҫӗччен вӑл 4 миллиарда ҫитме пултарать тесе шутлатпӑр эпир. Пирӗн икӗ программа, вот ҫак виҫҫӗ тулли те улттӑ вуннӑмӗш миллиард укҫа пӑхса хӑварнӑ терӗм. Унран иккӗ тулли виҫӗ миллиард яхӑн ӗнтӗ вӑл ял хуҫалӑх предприятийӗсене пулӑшма, ытти ял тӑрӑхӗсене комплекслӑ аталантарса пынӑ программӑпа. Паянхи куна укҫа калӑпӑшӗнчен 84 процентне ял хуҫалӑх предприятийӗсем патне ҫитернӗ. Ку вӑл ял Атӑлҫи регионӗсенчен тата ҫӗршыври цифрӑсенчен 10% пысӑкрах. Ҫулталӑк вӗҫӗччен те пирӗн тӗп тӗллев пӗтӗм укҫана хуҫалӑхсем патне ҫитересси. Уй-хир ӗҫӗсене вӗҫленӗ ятпа ирттерекен уявра лайӑх, тухӑҫлӑ тӑрӑшакансене чысласси йӑлана кӗнӗ. Районсене ял хуҫалӑх ҫӗрӗсен лаптӑкӗсене кура чи хастаррисене виҫӗ ушкӑнра палӑртаҫҫӗ. Кӑҫал ӑмӑрту пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх пӗрремӗш вырӑнсене Тӑвай, Патӑрьел тата Вӑрнар районӗсем йышӑннӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Андрей Шоклев, Владимир Синдеев.